Sanibonani, sanibonani, sanibonani kulo lonke likaMthaniya enhla nasezansi, umuntu ekhaya onibingelelayo. Niyalwazi udaba. Sesikhona ke manje kule ndima yokuthi ke ngizonithulela kukho konke enganginithembise khona. Kodwa ke ngingakanithuleli, awuthi nginibingelele kanje. Kwaphinda kwenzeka kuwe wena mathanda ukwenzela. Mina nguntambo kakho lokho bomvu odliwa izinjinga zakubo kwamagubane. Zindi inkali ithi ngabankulu ingabusazekeke. Zaminyana intombi ekamereni engabuzokwenzenjani. Abamaziyo bathi hi uvalo, ngasho mina ngathi mthathe esigidi. Ha! Engabe wangifunani. Sekuyiso-ke isikhathi, babukeli bonke, sokuthi-ke niwuthole umsebenzi kaMntekhala. Ngicela ukunazisa-ke lokhu ukuthi njengoba benazi phambilini ukuthi leli gama likaMntekhala benilithola kanjani, belilithola lihamba ngakubili kushwi noMntekhala. Njenganamhlanje ngifuna ukunazisa ukuthi le album le engizonithulela yona sekwekamntekhala nje. UMntekhala nje straight eyedwa, iqembu. Ngikubeka kanjalo ukuthi sekuyiqembu manje noma ibrand umuntu ekhala nje eyimele eyedwa. So ke ngiyacela ke kubo bonke abathandi bomculo wesintu, kuwo wonke ama genres omculo, abathanda nje umculo wesintu, ngithi ke ngizonithulela ukuthi nayi album kaMntekhala. Inkosi impela ngizoke ngibone, mina ngizoke ngibone, oh mina ngizoke ngibone uthi yozala nkomo ihlaslaza ngiyafumuka yonyaka ihlaslaza ngiyafumuka, ah yonyaka inkosi impela ngizoke ngibone yonyaka. Sebekhulumile laba, bangibeka mabalabala, bathi umuntu ekhala akayazi ngobani lona. Sebekhulumile bonke abathandayo, ngibeka mabalabala, bathi umuntu ekhala akayazi ngoma bakithi baba. Mina igama lami engalithi ubaba nomama nguZwele Nduna. Ngokwamagubane isibongo. Ngidabuka phansi le eMsinga, esigodini saseMahlaba. Inkosi engiphethe uMajuzi. Ngasuka ke ekhaya ngisemncane nje, ngingemncane ke, sengiyibhungu nje, ngizofuna amatoho la eGoli. Mina ngiqale kwisicathamiya iHlanganani, iqembu esiqale kulo elakhona ngakithi eMahlaba, but kodwa ke belihlanganise nje abantu abaningi ngokuhlukahlukana kwabo. Qale lapho ke mina ukuba umculi kwisicathamiya saseMahlaba ekuthiwa iHlanganani. Namanje ke ngisekhona, bengadideki abantu uma bethiwa bengibona futhi isicathamiya, cha, iHlanganani le ngisuke ngikuyo isicathamiya ilokhu ikhona, isekhona endimeni, nami futhi ngisekhona kuyo, sisayiphusha nje ke, abantu bengadideki. Ingoma ke nazo zizotholakala kuwo wonke ama digital akhona, kuma platforms akhona la kuthengisa khona umculo. Azotholakala ke, ingoma izotholakala nje kuwo wonke ama digital stores akuthengisa khona umculo oqondile. Ngiyacela ke bafowethu nenze iqiniso, ningisupporte ngendlela eqondile ukuze nami ningibone ngiyaphambili. Nami futhi ngihlala nginenzele okuhle. Ngingakayivaliki inkulumo, ngeke ke ngikhohlwe ukuthi njengoba sengichazelele ngami ngomuntu ekhala, kodwa ngeke ngikhohlwe abantu engisebenzisane nabo nabantu engisebenza nabo. Ngeke ngibakhohlwe ngempela, ngiphinde futhi nestudio engisebenze naso ngeke ngisikhohlwe ngoba bangenzelile iqiniso abafowethu. Istudio lapha eMabhuzeni, lapha eMabhuzeni umuntu engisebenze naye uMandla wakwaHlongwane phansi le Bergville. Yena-ke umfana obengichofela lapha uma nami ngimemeza ngale. Ehhe. Ayi sisebenze kahle kakhulu futhi ngiyabonga inhlonipho yakhe nanokubekezela kwakhe ukuthi konke engikwenzayo sikubonisane sikubambisane ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge uMajimiza umfowandlovu. UMajimiza ke ulapha na ke yena ku mastering makuthiwa mix and mastering kusuke sekuthinta yena ke kodwa ebemlekelela naye umfoka Hlongwane eseduze kwakhe kodwa nje kusuke sekuthinta ke lapho umfowandlovu lapho uMajimiza lapha na kwi mastering. Ngibonge kakhulu bafowethu angazi ngabonga ngithini bafowethu emabhozeni ngiyabonga nje ngendlela eningisebenzise ngayo ngiyabonga ngiyabonga engathi uNkulunkulu engahlala enani nje sisebenzisana kahle kanje ngiyabonga. Ngiphinde futhi ngingakhohlwa ke ukubonga insizwa ke manje ekuyizona ezenze lo msindo lwenu uzwayo umnandi kangaka. Ngeke ngingayibongi ngoba nami ngicula kahle nje noma ngingazi noma ngicula kahle kodwa ngithi ngicula kahle mina ngitshela lokho angazi ke nini. Ngicula kahle nje ingoba lezi insizwa nazo zingishayele kahle. Ngeke ngikhohlwe bafethu, ngeke ngikhohlwe kakhulu. Ngizoqala lapha na kumfoka Sithole okuyena ongibambele i-lead guitar. Umfoka Sithole lapha bathi ushebeleza. Ngicabanga ukuthi bayamazi abaningi ngoba naye ukhona la kwi-industry yakumaskandi naye unawo iqembu lakhe. Ushebeleza nje, ushebeleza vele. WakwaSithole ke khona la le ngakithi eMsinga endaweni yaseGxoshaneni la ekhona. So ke ngibonga kakhulu ke kumfoka Sithole sisebenze kamnandi kakhulu naye wangenzela iqiniso kukho konke ebengikufuna kuye wangenzela ngiyabonga. Ngiphinde ngize kumfoka Nxumalo umthwentombi. Ayi Nkosi yami isandla sedlula ikhanda mfoka Nxumalo sisebenze kamnandi ngiyabonga nomsebenzi eniwenzile nje ukuthi ningidlalele kamnandi kanje ngiyabonga mfoka Nxumalo womunye wabantu engisebenze nabo odlala ke inkositini bayamazi abaningi. Ngiphinde ngize kumfoka Ngcobo uphathaphatha wakwaNgcobo bayamazi ke vele abaningi bathi usiketekete. So ke ngiyabonga kakhulu umfoka Ngcobo uyena obengidlalela i-keyboard ukuze nizwe umsebenzi omnandi kanje ngithi ngiyabonga isandla sedlula ikhanda mfoka Ngcobo. Sibambisane njalo nje ngiyabonga. Bese ke ngiza endodeni enkulu lapha na ke engithemba ukuthi bayayazi uma kuthiwa hlikihla Dukzini. Umfoka Ntshingila. Cha ngiyabonga kakhulu mfoka Ntshingila indoda ke leyo ngicabanga ukuthi abaningi bayayazi futhi bayazi ukuthi njengomuntu ekhala akakaze asebenze nomunye umuntu ingabi bikho leyo ndoda eduze kwakhe la isebenze khona ibiba khona leyo ndoda eduze kwakhe kusukela kushuni umuntu ekhala kuze kube umuntu ekhala umaqatha uDokuzini kuze kuzofika manje. So ke indoda engathi ifana nendoda engisebenza nayo ngempela eduze kwami ehlezi ikhona ngoba indoda engakaze ngisebenze nomunye umuntu ngilo ngaqala ukucula umaskandi lo ngasebenza noDokuzini. So ke ngithi ngibonga kakhulu kumfoka Ntshingila siyibambe nje njalo njengoba siyibambile ngiyabonga. Ngiyanicela ke sizwe sonke sikaMthaniya ukuthi niyimukele le album entsha kaMntekhala. Isihloko sale album kusithi Inkunzi Emavave. Ngiyokhuluma ke ngelinye ilanga kodwa ngiyacabanga ukuthi njengoba nibona ningathi mhlambe ngoba nihleli nezindondo bese nithi hawu ivele nje le album isiney'ndondo ey'ngaka cha ukukhombisa nje ukuthi njengoba ngithi nginkunzi emavave kade zingithibela iy'baya ngey'baya usho ukuthi kade ngigudle kade ngishaya abafana ngishaya iy'nsizwa mina ufakazi-ke nampo napo phambi kwami ufakazi bokuthi kade ngishaya abafana ngishaya iy'nsizwa so-ke yingakho ngithi nginkunzi emavava cha akukho kubi ngane zakwethu yilokho nje ngithi mukelani i-album kaMntekhala njengoba nibona-ke la escreenini njengoba nje le date eniyibona la escreenini sekuyiyona-ke enizothola ngayo i-album kaMntekhala entsha ekufanele nikulindeleke uMntekhala-ke eyi ngathini ubhala ngayo yonke into ekhona emhlabeni ubhala ngokuhle abhale ngokubi aqwashise aphinde akululeke uyayibona so ngisho ukuthi ey'ngomeni zami njengoba ziyi-11 shuthi uma ziyi-11 ngikhuluma ngo-11 wengoma i-album yami iney'ngoma eziwu-11 kule album uzowuthola ingoma yezinsizwa nje makuthiwa zihlangene endlini ishaya ushameni njengayo le inkunzi emavave ungenza okuthandayo uma uyinsizwa ngiphinde ngize. Ingoma zothando bakwethu, ngoba phela uthando into ebalulekile, into esiphila ngayo. Nginazo-ke ingoma zothando impela nginazo. Angazi noma kwenziwa ukuthi ngumuntu onothando. Ingoma kodwa nginazo impela zothando. Siyabashadisa abantu abafuna ukushada nje kumnandi, uyabona. Ngiphinde ngize engomeni zabantu abakhonzayo. Ey, kunengoma engiyenze la egospel engiyenze nentokazi laphana esebenza lapho okhozini abathi uphindi P uMaphewa Phindile wakwaPhewa. Ey, angazi ngithini, kodwa ke hayi angeke ngisho lutho, abalaleli bazoyizwela. Phela mina nginkunzi amabhabe, angisabi muntu, kudala bethi belizibaya ngezibaya. Phela mina nginkunzi amabhabe, angisabi, akade bethi belizibaya ngezibaya. Phela mina nginkunzi amabhabe, angisabi muntu, kudala bethi belizibaya ngezibaya. Noma ungafika ekuseni, ufike emini, ufike ntambama, uzongithola ngikulindile. Noma ungafika ekuseni, ufike emini, ufike ntambama, uzongithola ngikulindile. Noma ungafika ekuseni, ufike emini, ufike ntambama, uzongithola ngikulindile. Phela mina nginkunzi amabhabe, angisabi muntu, akade bethi belizibaya ngezibaya. Usenhliziyweni yami uwe wedwa themba lami, usenhliziyweni yami uwe wedwa themba lami, usenhliziyweni yami. Awukhetha wabaningi, awukhetha intombi iphelele, ngathi sofa silahlane. Akukhetha wabaningi, akukhetha weziningi izintombi, ngathi sofa silahlane. Uwe wedwa themba lami, usenhliziyweni yami. Phethile, phethile, thathile, thathile, themba lami, usenhliziyweni yami. Phethile, phethile, thathile, thathile.